Абон ӕз мӕхи бафӕлвардзынӕн медицинӕйы здӕхтытӕй сӕ иу фармацевты професси. Ацы профессийы чи кусы, уыдоны ма хонынц провизортӕ дӕр. Ӕз мӕхӕдӕг зонгӕ нӕ дӕн ацы профессиимӕ ӕмӕ иумӕ базонгӕ уыдзыстӕм ныртӕккӕ. Ӕрбацыдыстӕм лабораторимӕ, цыран аразынц алыхуызон хостӕ. Фармацевтимӕ мах бафӕлвардзыстӕм саразын хъуыры ныхмӕ хос. If you want some loving, just let me know. Фармацевт у ахӕм специалист, кӕцы цӕттӕ кӕны ӕмӕ уӕй кӕны алыхуызон хостӕ. Фармацевт зӕгъӕн ницӕмӕ у дыккаг адӕймаг дохтыры фӕстӕ, кӕцымӕ адӕймаг бацӕуы йе нӕниздзинадимӕ йын проблемӕтӕ куы фӕзыны. Хаттӕй-хатт ма вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ нӕ исты куы срисы, уӕд поликлиникӕмӕ бацӕуыны размӕ бацӕуӕм афтиагмӕ ӕмӕ нын уым провизор баххуыс кӕны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хос равзарынӕн. I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive 'em when I kiss 'em. If you want some loving, just let me know. Провизор нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ советон дугӕй сӕ куысты уадиссаг ницы фӕивта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд сӕ куысты уавӕртӕ уыдысты хуыздӕр, ныртӕккӕ уыдон кусынц, чи базӕронд, ахӕм ифтонгадыл. Иуыл арӕхдӕр цы хостӕ фелхӕнынц, уыдоны хсӕн ис хуыфӕджы ныхмӕ микстурӕ, ныййарджытӕ уый арӕх фелхӕнынц кӕстӕр кары сывӕллӕттӕн. Афтиаджы кусджытӕ архайынц не мбӕстӕгты домӕнтӕ рӕстӕгыл ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕст кӕныныл. Ӕмӕ кӕд фӕстаг рӕстӕджы хостӕ цы порошоктӕ аразынц, уыдон фӕзынаргъдӕр сты, уӕддӕр централон афтиаджы рецепторон хайад йӕ куыст кӕны ӕмӕ йӕ сӕхгӕнын ничи фӕнд кӕны. Гӕнӕн ис ма прописы уа бирӕ порошоктӕ, нӕ? Бирӕ наименованитӕ. Чидӕр уазал доны растворяется, чидӕр тӕвд доны растворяется. Думаю, технологион дӕр, естественно. Дальше саразӕм. Значит, бутылка Берем чистую бутылочку. Стерилизацигонд афтӕ нӕ? О, тиаца ид сушилнишко фенын нӕ кӕнджын, стерилизовать кӕны стыр иттӕй. Чистую воронку. Так, стерильная салфетка Моя процеживая флакон для отпуска. Дальше. Доводим до 200 миллилитров. Водой до 200 миллилитров. Ӕмӕ мӕнӕ ноджы дополнительно кашиттӕ ис. Мӕнӕ грудной эликсир и нашатырно-анисовые капли, они уже добавляются. Йӕхи уырдӕм, нӕ? Уырдӕм, шӕттӕ хусмӕ. Так, уыдон та ихуызон количество сты. Чидӕр знакомый запах не шахусы. Эй, Your shadow collide with my mind. Your shadow collide with my mind. Your pale skin, it is hard to find. Be sure be aware to hold on tight. Your shadow collide with my mind. Your pale skin, it is hard to find. Be sure be aware to. Куыд ӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй фармацевты куыст у тынг бӕрнон, уымӕ рынчын цы рецепт ӕрбахӕссы, уый хъуамӕ афтӕ сараза ӕмӕ дзы иу рӕдыд дӕр ма фӕкӕна. Уый тыххӕй ма уыцы рецептимӕ баст у адӕймагы цард дӕр. Ныр та хос саразын бафӕлвардзынӕн мӕхи къухтӕй. When I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive me when I kiss 'em. If you want some loving, just let me. Хос куы саразай фӕстӕ ӕнӕмӕнгӕй этикеткӕйыл хъуамӕ ныффыссай, цӕмӕй арӕзт у, куыд, куыд арӕзт у, Мӕ куыд нуазгӕ. Мӕ куыд нуазгӕ у. Этикеткӕйыл хъуамӕ бакъули кӕнӕм. Мӕнӕ ай фӕстиӕфтӕн. Афтӕ или иннӕрдӕм? Иннӕрдӕм. Иннӕрдӕм. Мӕн афтӕ нӕ? Ой, дзӕбӕх нӕ. Нӕ хос у сӕттӕ, йе рынчынӕн йӕ бон у ӕрбацӕуын ӕмӕ йӕ ахӕссын. Ай у хуыфӕджы ныхмӕ хос. Алы професси дӕр йӕхирдыгонау, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг цымыдисон. Фармацевты куыст абон бафӕлвӕрдтон мӕхи ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис тынг. Мӕнмӕ гӕсгӕ сымахӕн дӕр ӕхсызгон уыди, радон хатт уӕ ахӕм цымыдисон профессиимӕ кӕй базонгӕ кодтон.